tu la imalau iloa o ia le o le aave e lau vi inga nei tai au. Whiwhai tau watu le salamo le salau maltolu o tātou ilo umalama o tele tātou tau loto ina. Ai toi whamanato tua ia tātou. Le tā ua o le vi ia o le alofa o le atua mai o tātou loto. So se mea lawe te masani e wa e masani, ia wa maa masangia foi. Au le nei tai au toi whaafawina o tātou loto le alofa, ma le anga le lei, ma le faa maoni o le atua ia i tātou, e le tātou savalinga. Ia vea tau tinonga tā visa ma tātou whi tau tinonga le atua, e le nei tai au. Whamailan tala, o le tātou tala fo i lea. Lo ua ngai, whamanu atu ia Iova. O mea uma fo i oito tonu ia te au. Whamanu lona suafa pa ia. Lo ua ngai, i e whamanu atu ia Iova. Aua fo ina i ngalo se mea tasi o ana mea alofa. O le wha ngalo ina wa mio leanga o malafa. O le wha lo ina o mai ato uma. O le wha ola ina mailo wola ai le tuunga mau. O le wha pale ina oe. E le alofa, ma le alofa muti muti vale. O le e malie ai o manao i mea le lei. O le wha fawina lau tau lea lea. Wha peo le aeto. Le atua le leina le tau tapua i ai nei tai au. Le atua lo sila sila i o tatou loto. O tatou loto foi, a watu al tatou vi inga mal tatou whaftai i le atua. Ia aluatu mai le loto ua e le tau ana wina. O le loto ua mala malama e tatau ma ono mea i le atua lau vi inga ma lau tapua inga le tai au. Ave sau pati whawheloa e le tatou atua le tai au. Ta māmatou te tutu i o luma. Mal matau mo tinolo iai oe le mea nei. Wa o lau lea folfolanga o le me poto e so o lua po so o tolu lo suafa. O lo iai whaatasi ma lau o fio. Mātou te tutu ma le ava. Mātou te tutu ma le mala malama o oe o le atua pa ia. O le atua o le sila sila le mea lilo. Ia e sila fia ta mātou loto le nei tai au. Whaanau nau e vivii ma tapuai. Ma whaailoa ia te oe lei se isi te tau i ele mātou vi inga. Wana a oe lava. Ia si itia oe. Ia whaafifia ina lo fina ngalo. A mātou tapuai atu ia te oe lea nganga ma le whaamaoni. I lo suafa Yesu. Let's
Mahal matou tau tinonga le nā ni tai ao. Matou te muli muli a te oe. I lau upu ma lau whina ngalo. Se o soani mai te mā. Ia awana i a matou. Awana i whai au matou loto. A ia whai lau whina ngalo. Matou te whiri whiri a tu sa ai ma lau upu.
Mātou te whiri tu sai malo whina ngalo. E via ia ai o e tama. E whaamanu ia te o e tama. Hallelujah, pēna whai Paulo, whai mai Paulo I Romas fulmantasi. A wele lo loto le tama a inga o le poto a toa ma le silafanga le atua. E le ma su eso e ina na whaamasinonga. E le ma whai foi o na iloa o na ala. A wā o ai ea se wa ilo le whinangalo le alii. Po o ai foi se wa pūlenga whaatasi mai ia. Po o ai se wa mua I awatua ni mea ia te ia. A o tau ia mai ia te ia. A wā ua fua mai ia te ia. Ma ua whaia e ia. E I watu fo ia te ia mea uma. Amene. Ia te ia le vi inga e whaavavau. Ia whaavavau lava. Alleluia. Ua fua mai ia te ia. Ma ua whaia e ia. E I watu fo ia te ia mea uma. Ia te ia le vi inga e whaavavau lava. Amene. Hallelujah. Ia matata I tato ia I fofoi mama fafa ile o pulenga I tato
Yesu ke riso mo tatou. O tatou masani e, o tatou whalongo so o e, o tatou tau loto ina foi. So se mea tatou te masani e wa matana ma masangia. Ale upo le atua, e tutusa mai le amatanga se ia o mai i le so. O lana mana au lia whai mai. Ia outou o mai i a te au. Outou uma o e tinga ina ma mawhatia i avenga. O a foi, e malo lo ai outou. I outou wamo ina la wamo, ma i outou faa o a o i a te au. O a uleanga malu, ma le loto mawalalo. O na mawale outou o le malo longa mo outou wanganga. A wa e avenga o fia la wamo, o la o venga foi, e mama ia. Come to me, all you who labor and are heavy laden, and I will give you rest. Take my yoke upon you and learn from me, for I am gentle and lowly in heart, and you will find rest for your souls. For my yoke is easy and my burden is light. This is one of Jesus' most famous invitations. O se wala au lia I longa, o se wala au lia wa tatou masani umayai e se tonu le tuspa ia. Mai Yesu o mai. Mai asia o tau mawhatia matinga ina e venga. O mai o te abatu le amo e mama. O se wala au lia wa tatou masani ai. E o mai lea so, o wala au mai pia le atua. Because o le whainga malanga e alu le maunga e alu I vanu e alu I vasa e tupu ai mea. E ono o ai I tātou lele la wā, ma le musu, ma le tau anau. Al wala au e sul nei tai au tau wha manatu atu. O lo wala au e wa le lava wā.
Lo wala au ye wa vai. Ma e ua faa vai. O le wala au ye toi faa fauina lo malosi. Ye toi faa malosi au wivi. Ye toi faa loto tele ina oe le fai ngā malanga. Langa ele tini le lalolangi le nei e tini le langi. Ele tele fo insa ngate mfaina malanga le fai ngā malanga lea. Na o i la tau i loa. A vai wala au i le atua. A wha anoa wala au le atua. Wai tutupu me wha vai alau lotu. A uto e wha manatu mai le nei tai au le atua o mai. A whai o e tinga ina. A whai o e wha vai. A whai o e wha anoa. A whai wala ngona le mamafo leo langa o mai. O tau uma o e tinga ina mamafatia. O au e malo loa i o tau. Mai awatu la wa mo te amoina. O ai mama. Te maua le malo longa mo loa nganga. E mwhai ai. Ona wha au au le whai ngā malanga. A wha peo i eise tūlanga wha pe nā ia te oe. Si ilo lima le atua le nei tai au. Pei whiona si ilo lima. O te langona fwoi le mamafa ma le wha vai le whai ngā malanga. O lo sila mai le atua i tātou loto le nei tai au. And I will pray for us. Father, we raise our hands. Si ia matau lima ia te oe le mawhaina matau whaafolinga wa oe le atua sila le loto. E se iloa le mea lilo, e te langona ina o matau langona. E te whaitau wina o matau mafau fau, ma o matau loto le nei tai au. O si ia to matau lima ia te oe matau whaapeaji, o e ta maa, matau langona le lava. O matau langona le whaavai le mamafo le o langa. Ai matau te vi ia mwhaafitai o oe o le whaafawina o le matau malos. Le whaafawina o le matau tau le a whaapea o le aeto. E mawhai ante si ia ai o matau apa au whaalehanganga. Ma whaau au le whainga malanga wa matau te iloa. Matau te manu malo. A wa alo au oe whaatasi ma i matau. Sila oe le matau potopotonga le nei tai au. Tō i whatimo le nganga pa ia i lungo lau whanau le nei tai au. Si tia mga au sia amo le polonga. Ia sa o loto i lato vivi i ate oe mawa ai ate oe le nei fo i tai au. O oe le matou malosi. Oe le matou whaamomoeola. Oe le matou amatanga. Oe le matou i unga. Tau lai le matou wa ai ma le loto fia ma le loto whaafetai. I ate oe le matou atua. O le whaamaoni ma le amatanga i lo ngati tonu te i o i le whaai unga le matou whainga malanga. O ai ea se tusa ma oe lo wanga le leima lau whaamaoni. O ai se tusa ma oe lo musi vale o lo walofa tu noa. O ai se tusa ma oe lo le tau i masui ta maa. Matou te vivi i atu oe paulo o le me matou te avato le vi inga. O le whaafetai. Ma le loto fia. Ona o lo o matou savavali whaatasi ma se atua. E le tau i masui. Ia vi ia oe. Ile nei aso. Tala foi mana malo matou atunu unisa lo maua mai nei fasala launga nei fo i aso. Ia aua to ile le lei o laua fio. O e sila fia i lato malava mana onga taitasi sama. Pa iane lo wanganga pa ia. Fa malosi, fa malolo, fa loto te leina i lato ile whainga malanga. O oelo matou malosi. Mai le amatanga se i o oile i unga. Matou wole matou wala awa te ala le suafa mata ngofie, le suafa manu malo Yesu Kiriso. And everybody says, Amen. Ia, pa manatu mai le mata Yesu mai tasi. Fa upe lusu mai valu e ole tol se fulu. Elena oni foi upu. Ole upu le atua. Fa mai alo mata ala e fatau nu. Nei tatou masani fai upu le, ona ngalo ele e tatou, ele mana. O lo ia il fa unga le nganga pa ia fatau nu. Te so fai tau fatasi ai ia. Ia o tau o mai a tiau. O tau umo e singa ai na mafatia i avenga. Wa o foi e malo lo ai o tau. Ia o tau wamo ina la wamo. Mai o tau fa wa o ia tiau. O le anga malu ma le loto maulau. O na maua le o tau le malo longa mo o tau wanganga. O wai ame mo fia la wamo. Lo abenga foi e mamaia. Amene. O talo whaftai de tua. Te te maia i matou, peia na matou, wharangorongo ai foi.
I lau a fionga pa ia le mole maua le apostolo Paulo. Se poto ina ama tautia, ma lo sisiri ese le mawhai ona ta ea le mawhau o tangata. Oe o le atua e le whautua ina e sesi. O wae le iso o amatanga e le ise ngata anga. O mea ia e le mawhai ona ma na ta ea i le potoma le mana ma lama o tangata ora. Ai pure au mai pela o fio mai le amatanga e o le ngata anga. Au mato iei fo i rai le nei vai tau i le ola ina o soifua te ito tasi. E tua whaafitai e lau pule e mawhai ai ona manuia mea mato te whaia. Le te talo i le anganga o lau fio i lunga ia i mato. Ina ia mato mana tunatu mo mawhau whauru loto ai siri eire whaatau wa ina. O ai pei au le mole maua lau tuspa ia au o maile tu unga mau e le to i eise mea manatua. Le efesoa soa ni mai au matou iei fo i le nei vai aso. E le ngata o ngā ruenga au auna i ate oe a o ngā ruenga a tia ai so se mea wa e tofi ai i matou. Whaama malu, whaama nuia mai lau o fio i lunga o le nei potpotonga. Mana tua fo ilo matou atuno o Samoa. Whai ngā māloa e baise ia EKALESIA le tua. Te tālo lava i whapea ona Fesoa soani mai lau o fio, ia ina fina ngalo mo matou loto ne mana o lo wanganga pa ia. Ia matou loa ai e ese a lau ami o tonu, e ese a o wala, e ese lo fina ngalo o le tua, mai mea na nau iei loto o tangata o le leira o rangi. Fesoa soani mai lo matou o tua, ina ia matou whamaoni e tusa, mo lo taitai mai. Whamanuia mai lau o fio ia i matou uma. Ono lo suafa Yesu Keriso. Amen. So lau tusi le kolose na mata upu tolu. Pai tauina fai upu tolu. Pai pumua lua mal tolu. O le nei, a whai ua toi whatuina o tau whatasi ma Keriso. E o tau sa ili mea o ilunga o iei Keriso. O lo te tie le i tū tau matau o le tua. E o tau loto lava i mea ilunga, ai le o mea i le lalolangi. A wā woti o tau, wa lilo foilo o tau wola whatasi ma Keriso. Tua. If then you were raised with Christ, seek things which are above, where Christ is, sitting at the right hand of God. Set your mind on things above, not on things on the earth. For you died, and your life is hidden with Christ in God. Hallelujah. So onga leo le tatu mata upu sa tatu tala noa ina i le aso sa taluai. Ia tatu mana tunatu i mea tau le atua. Ai o mea tangata. Last Sunday I entitled a message, Be Mindful of the Things of God and Not on the Things of Men. But this Sunday, or Saturday, setting our minds on things of God. Aperta la stasio. Ta mālau I loa I le tala le lei. E whaingoina o le.
O se tasio tai longa i le centuri lona se fuluiva. Sa roe whaalongo i tātou longa ingoa. Te malo ingoa i a T.L. Moody. A pestala T.L. Moody. Stasio ona langona whaali. Everybody wants to enjoy heaven after death, after they die. But they don't want to be heavenly minded while they live. Matala tamaro tangata umai. Mana o maua le fianga I le langi. A uma le oti. Ai le fia tele mafau fa le langi. I le teimi o le soifuanga nei. E o le sao I o le tala. O le tonu I o le tala. Pe a tatou fua I ai. Ia ai mai se aia. Ia le tunu nei o Samoa. I so se fare la wasinga a tatou te o I ai. E tatou te langona. E leia matesi alu sesi me o matanga te langi. E o matanga te langi. E o mai le au. Pe a fai I sauninga muri o maliu. Ai panga lea e le whapenane muri mau le fionga le tua. Amene. E leo umatanga te langi. E la sa muri mau il te malo lea. But if you fear, everybody wants to enjoy heaven after they die. But they don't want to be heavenly minded while they live. Dwight L. Moody na soifua I le tasivalu tolu fitu. Ai maliu le tasivalu iwa. Onos fulua tausanga o tamaloa. An American evangelist. He was a pastor, publisher. Papel soifua o tamaloa. Onos fulua tausanga lona winga I le matua tele. As fulfitu tausanga ai faulaina lona nganga. He got converted at 18 years old. Fulvalu. And that's when he start his pursuit. Por na tuitulu leo ina le tua malona finangalo. I lona soifua. Laulola te maloa ona na mata na ngaluenga au nanga I le tua. I Moaonga. He founded schools. E o mai le aso le nei. Oro iei pere le aonga le tau o le Moody Bible Institute I Amerika. Aina amata ia onga. Fo I e malo ma whanau a le atunu. Ai ona tala na lau loa ilta maloa ona I le teimi ua o lata na tōla na manava. D.L. Moody spoke his last words on his deathbed. He triumphantly declared to those scattered around him, "Famau, peona langona, lona fia, e ta watu ia ila tōlo sioina lona moenga au I ona to teimi." And this is what he says. Earth recedes. Po la ama vai atu le langi de nei. Heaven opens before me, and if this is death, it is sweet. There is no valley here. God is calling me, and I must go. When his son willed gently, but his son willed gently suggested he was just dreaming. Moody replied,
I am not dreaming. I have been within the gates. I have seen the children's faces. His final recorded joyous exclamation was, "This is my triumph. This is my coronation day. It is glorious." Hallelujah. Mai le tala tamaloa, o le ama vai atu le lalolangi, ua te matala mai le langi, a whapea o le oti lea, o ka le maangaia ma le sua malie. Ka mai e le ai se vanu i le mea nei, o le ua walau mai le atua, ai ua te tauna o walu. Ka mai lona atali i laino fwai tawhatafa, o le to ina lai miti, ai fa mai ta maloa, no, o te leo miti, o lea ua utu tonu o le fai tutoa, ua ou loa atu ia fōlinga o tamaiti. O ana toi upu, o lo manu malo lea, o mai le whaunga, o se mea matang o fia tele. Amene. O mai le tala lea, ma wha mau maunga ia, ai oso runga o le kuko e te maua o mai tala ia, o tala moni, whai e ta maloa sa ola pe oe maau. Amene. Te rei loa pe whawhea, o na tātou whioti pe tātou te o le tūranga lea. A wha mai le tala Iesu ina ua wha umana la unga le maunga, i le mātai o e 5, 6, 7. O roo, whetalai a Iesu ina ele. I le mātai o. E lua a wala. I o tōru atu le whaitotoa wā piapi. A wai wā tele le whaitotoa. E lau telefoi le ala. E tau atu le malaia. E toa telefoi la tau o e ui atu wai. A wai wā piapi le whaitotoa. E lau titi foi le ala e tau atu le ola. E toi titi foi la tau o e maua. Pai ula le launga o na launga Iesu i ta iala o le ola whale atua. Po o ta iala o le oranga whale anganga. Po o ta iala o le tangata Kersiano. An whai ula i o le tele la o teimi e te whafonga mai whalongo ai. O le ola whavau ma le langi whavau le ai, e ma whaiuna e whauinga ina whapena. A o le kontekst o le tala Iesu ina. O le whaitutoa wāpi api. O le oranga lea whale atua. E tumbu i whaingatā. Ona e tele ola mo oe. O le oranga sili o na whaingo fie le larangi nei. O le whai o le mea te loto i ai. Te whaarongo ai whaupunga whaparangi voi lea mai, just follow your heart. Hallelujah. Muri lo roto. Ai wha maia ia le tala le atua ia Jeremia. E le aise si me sili o na mi o le anga le larorangi le nei lo le roto. Pa mai leo le atua, oina te iloa, mai oa. Oa o le atua te iloa le roto. Hallelujah. O le vāpi api la le larorangi nei. O le finangalo o le atua. E o laina e tangata whatua tua. Amen. E le whaingo fie. Peo na utala noa i la sata luai le tala Iesu ia Peteru. Ma le au so. A iai la sesi o utou e whea muri mai a te au. Whawhiti la le mena sa wai. Whawhiti lona tala anga. O lona sa taurona e awe ia so uma. E le whaingo fie. Amene. Rena whai wailo launga Iesu i le. Amin whai waino mataupu na mataupu e 5, 6, 7.
O le mataio, i le launga lunga le maunga. I le distinction, i le vā piapi, ma le vā tele. Ai manino ia mai, e le ko kere ngaka e o i le vā piapi. Ranga e whainga kā. A o le lau kele, o mai ala rangi asia, whainga o fie. Follow your heart. Do what you want. Do what you love. O le me mana o ai pea o le tala Solomona, o whai atu lo loto, mai le whai atu lo loto, o le VAIMEA te mana o iai. Tala na le whai la unga. Mai le Solomona, mana o lo loto i mea uma, mana o le oa, mana o i whale, mana o au auna, mana o le lalorangi uma ana maua. Maua mea uma. Ala lei unga. Whaataua. E le ai, se malosi o ia me uma. E maua ai se whao le tanga mo lo nganga le whaapapau. Hallelujah. O le tā uana, o le tātou ma tā upu le whaasoro nei. Ao e soi fua ma tātou wola le lalolangi le nei. Ia ei loa ma e mautino. E te le whapapau. Po le alo malosi. E iai le teimi te vai ai. Po le ale oa o ia te oe. E iai le teimi le toi anga hai le oa ia oe. Ma saino o koutinga le tala tamaro voi lele. Pamela le tala mai maue. Ele ma fai o le tupe ona. Sa e au. Mai lo moenga. O te mai ai, pe le ai se mea na nau iei lo loto. E to e tu mai le teimi whainga tā. Au whaatari le oti. Hallelujah. O le mea le au ai o na tā ua i le soifua ma le olo le tangata whatua tua. Ia e maise asa moa tangata lo lotu. Ia le fionga le atua, e maise le olaina le fionga le atua. Wa vea lava le mea leo le lotu, ma mea ua mamasangia ai le finangalo fasino o le atua. Wa nana lo lotu ai wale ai se mamafa, wale ai se olaina. O fatau vaa le olaina. O le ami o tonu o le atua. I le soifua ma le olanga nei. A o le lui tau lea. Peira le tala sta malole o ti al muri. Tato te fia o mai le langi aisa. Lango le tangata ia e fia uru mere rei. Amene. O le tasinana atura. O tatou tatu mana umai mere rei. Ai tatou te le mamna o yafu. Ke manga o sau se se mai se kupe ya oe a kere afu. Hallelujah. O le kolose no mta upu e tolu, fai upu mua e o le tolu. O i o tusia, na tusia e, Paulo le apostolo Paulo. Tusia e luo e feso mo kolose. Tusia il fal pui pui. Ma pera leo, le tala leo pupoto, o le tusia e feso. O le taurai o le tusia e feso. O le tua po le EKALESIA Iesu Kristo. Po o le taurai lea o le EKALESIA o lo vapea o na fautuai Paulo e tusia ma le EKALESIA a Kristo. A o le tusia o kolose. O lo vapea o na o aia Paulo pe fautuaina ia le EKALESIA. Ina ia lato i loa o Kristo. O le ulu o le EKALESIA.
Christ is the head of the church. Hallelujah. Ta ua ia o le tūranga lea pe ona au. A vea le launga ina la yaso wa tuanai. Sau tala noa I puli. Ona wa vea ane nei upu ma whawhita auri le lalolangi atoa. O le puli. Pe ona o whamatala ina o I o le a lea po I o le mafuanga lea o le anga sala le lalolangi le nei. Ona o le fia puli o le tangata. Amene. O I raro whapea ona o ai Paulo le EKALESIA Kolose. O le ulu o le EKALESIA o Yesu Keriso. Tere o taimi, a tatou tala noa le ulu, tatou te tala noa le puli, po le authority. Ai o I le mtusi lea, o te watua le sivaenga o le winga, o le upu le o le ulu. Papea o le tele o le au popoto le tuspaia, ratou te whaia, ingoa ina pe whaare liwina le upu nei o le ulu, o le pongai. The head is the source, rather than authority and being a boss. Amen. E me whai ona e whaare liwina le upu o le head o le authority, but I tua atua I, e mai le au popoto, o le whauinga sa o lava le mea leo le head o le source where everything came out of. Hallelujah. Hallelujah. O ira, o lo vapea ona tusi ei Paulo le EKALESIA I Korinto, whamai o le mea le auna o tau I loa. O ke riso o le ulu o le tamaloa. O le tamaloa o le ulu o le whawhine. A o le tangata a o le tua o le ulu ke riso ia. Hallelujah. O le ulu. O rona winga. O le langona po le manatui. O mea uma na pongai mai le tua soifua. Hallelujah. E se mangai o le mele. Le pongai. Masalo a tatou mana malama. Ma tatou iloa le leile e tūlanga. Masalo e whaingo fie ai le oranga. O ane mene o le pule, oka, ua fia pule maka ngaka. Amene. Ua vea me whavatu ia ai, I so te whapotonga, o ai EKALESIA. Hallelujah. I o le la ua velo ia I male. Wa apa ia le lalolangi le vai tau nei le ia te tau. Ia wa atiri aina se sere lalolangi. Sen maestasio ma fine se post le mera o tupui. I ka nata I le vai tau le nei. O le temile nei ka nata ma fai ona molia oe. Pe a e launga ina le suafa o Yesu Keriso. I lalo o le tulafono o le hate crime. I o le mena le ua tupu. A e launga ina le angasala e molia o I lalo le hate crime. A e launga ina le ami o tonu o le tua. E wafo ira I le toi whamanatu mai a te tatou. E se a le tua. E se le lalolangi. Amene. E se ala o le. E se ala o le lalolangi. E se manatu o le tua. E se manatu o le lalolangi. O le si la whawhita au di tele. Le ua palu tamu whainisi o tatou e palu whakatsi mea ia. Ke loa mea ngā lewa I Samoa o kako kam whai e paru whakasi mea ia
Ai le mawhai o palu whakas. E mao io ale ese o mea ia. E ese ale a mi o tonu o le atua, ese ale a mi o tonu o tu la fono o tangata. Aia, tu la fono la rangea whara o rango I mori maua, tu la fono o le atua, e te sila le atua I mea uma. E te taua mana tu natu le leima, mana tu natu le loto I mea ia. Ina ia whaingo fio na ora ina lau soifua. I le ami o tonu ma le pule ao a le atua. O ia e tafe mai ai mea uma. O ia o le pongai o mea uma. Wa tasi le manatu e whainga tā, ona whaatau e le tō tele le lalolangi nei, ai mai se le tupā o tina. E pei o le mori mau le tuspa ia, ona o le tina e le whaia e le o le tina e le fausiaina e per fausiaina e le atua o le tamā, aina whau mai le iwi aso o le tamā. Amene. And that's how God created things. Au whainga nā le atua. O le whawhita auri la ono le vaai le tangata. Pei e whailonga tangata ai ma tu maulalo ai isi ale ai. Na whaia e le atua o le mea lei, o le mea matango fia, o le mea sisiri. Amene. There was no distinction. Hallelujah. O le tāua lana o le tātou, o le awa o ina o le tātou, le fionga le atua, ma tātou mana malama. O le tusi la lea kolose, o lo fautu ai Paulo, o keriso Yesu o le ulu o le EKALESIA, o lona winga o Yesu keriso o le sos, po le pongai o le EKALESIA. Aleluia. Le lai a mata I a whamaira leo Paulo, a whai o toi whatuina o tau whatasi ma keriso. Aleluia. O le sos o le EKALESIA o Yesu. Amene. Ana le ai le tauranga na whaia e le atua e ara ia Yesu Keriso. E le ai se EKALESIA. Amene. A whai o tau whatuina o tau whatasi ma Keriso. Io tau sa ili I mea o ilunga o iai Keriso. Hallelujah. O Yesu o le pongai o mea uma, e te maua mai le tonu o mea uma le oranga le te orai, mai le pongai. Ia nunga whainga tāle lo tik pe le vevesi a kau kouongi muringu o whaate fuluinga le vevesi la iai I suafa o whangua ma mea uma o le suenga o le a. Le pule, o fesa o le pule, le pongai. Suenga le pongai. E o unga o wha pongai, lipa pongai, se furu pongai, vevesi le kungu, le ai se tonu. Amene. Ai mena le mea le tu e tasi al pongai. Al mena ta wailo umana malama ma I lo le yo pongai o le EKALESIA o Yesu. A faila o toi fatuina o tangata keusiano tangata faolaina tangata fano fowina. Wa o taua na o terms nga. Fano fowina. That's the basis of your spirituality. O fa vai na lo so fu fa le nganga ina wa e to fa now. Ya Keriso Yesu. Hallelujah. Hallelujah. O mai o apostolo. A faila o to fa tuina I tatou fatasima Keriso. O lo fa tala no Yesu. I le turanga o le fatuina. O le atele na o le atele tatou papatisonga. Mena ta ua I toi whamanatu I tatou. Ia le ta ua o le papatisonga. I tangata whanau fawina. Hallelujah. Peila le awa onga le apostolo I le EKALESIA Kolose. Kata ua mai uma ne whakurukuru. Amene.
Ai atata wo mai lo i scriptures whapea. Te le ale mo mia. O te tatou maramarama, mwhaingo fia o te tatou maramarama. Pe a tatou ui, i le mea ne tatou te whaia. Amene. E ao na whatino le papatisonga, ona o le atele na lo talanoa ai la apostolo, i EKALESIA ia, e ao na e alu i la lo matoi whatuina o ilunga. O le whatusaina na o le maliwo Yesu, ona tanumia lea, ona toe tu mai lea. Ina wa umaso e tolu, amene. Hallelujah. So our baptism signifies, o le whatusaina na le toe tu mai o Yesu, wa tanumia, whasa tauro, tau tatou wangasara, tanumia i le leanga, ai tu mai le soifuanga fau. O le atana na le papatisonga, pe a umana e whanau fauina. Hallelujah. Leva mai lore o Paulo. I o tau sa ili i mea o ilunga, o iei ke riso, o lo e tia i le itu tau matau o le atua. Nai le winga o le mea. Hallelujah. O mai a tatu sa ili lunga, o le itu tau matau o le atua, is a position of honor and majesty. O le nofanga o le pule, ma le alo ia. Hallelujah. Hallelujah. Mai o loti e tiri tu tau matau o le atua. O le tulanga na, e peo na mori mauta vita, e salamo e ono se furma le valu. E suanga i lau kuspa ia. Koma i ailau se sila ai, ongo valu, Na e fio ai le mea maurunga, na e tai whātangata o tawaina le tāwhianga, na e maua mea lofa mō tangata, o e fo vale lava ina ia nofo ai oa le atua. Tarana ta vita, whātatau le pule titiri ese, ma le tau aloa, ma ngai lo pule o le tūtau matau, o le itu o le pule ao, ma le tau aloa. O tuina ia Kristo Yesu. O ia o le atali o le tua o whaiaina. Hallelujah. Ona o le soifua o stai. Wa vea ia o ia mapongai o whamanu yanga uma. Peo na mori mau ai e evangelia Ioane. Hallelujah. Ioane lo matau po se fulma le wha. Hallelujah. O mea o mawhito te ole atu ai lo ingoa, te whaia lava, ina ia vi ia le tamā ona o le atali. A whaito te ole atu i se mea i lo ingoa o te whaia lava. Hallelujah. Whetala Yesu ona wa te tie o ia i le itu, o lo i ai le pule o ia, o le pongai, o le manuia ma le ora le lei, o e whatua tua i a te ia. Hallelujah. Ma le lua koronito no mata upu mua. Alona fai upu e lua se furu. Hallelujah. A wao mea uma wa folofolaina le atua. Wa ioe i a te ia, wa amene fo i a te ia, e watu i le vi inga i le atua ona o imato. Amene. Mai a ole amene. A wao mea uma wa folofolaina le atua wa ioe. Yes and amen. O lona winga ioe mai tau nuu.
E le mawhai o na ave seina. Hallelujah. In Christ Jesus. Hallelujah. So ta ua lana o whai upuna e lua. Mai a whapea o oe o whanau whauina o toi whatuina o e ui i mema i eilo mana na maanga. Ia esa ili mea o ilunga. Mea o ilunga o le pule ao ao le atua soifu. Hallelujah. E se le matango fio le mea. E te roa le pule. Le ia o le whamanguia inga o lo soifu. Hallelujah. Mai rora whai upu e lua. I oto roto lava i mea i runga. Ai leo mea i le lalo langa. Set your mind. A whali liu i sesi upu whaingo fie. Think. Mawhau. Set your mind. Think. Rona winga. Tuna aturo mawhau. O a mawhau i mea o runga. Peo le tala. Stasio, whaia onga le fionga le atua. Or have this indisposition. Po le tūranga o rauroto. Something e rei loa atu e mata. Au whai unga e whai tu tonu. I le tō whā ma le utanga rauroto i tu tonu i a te oe. Amene. Amene. Whamai e peilawa o le compass. Le whātu seina le melea. As a compass points north, the believer's entire dispositions will point itself towards the things of heaven. Hallelujah. Atu no fale fa pena tatou. E mafau. Ile amatanga po le mafuanga. O ia wa vea maulu o le EKALESIA. Amene. O ina foi e tu i eilo roto. Hallelujah. Think. Tu lo roto. Set your mind on things above and not on the things of earth. Hallelujah. E o se lui tau tele mo tatou uma. Ia e so o fai upu lea, ma tala Iesu no fai lea uso. Ai mana oe, fa saoro wola. E leiloa lo wola. Ai mana o le loa lo wola ona o ke riso. E maua lo wola. O lo tatou iai le lalorangi nei. O lo e sila ma o vaai ma tatou loa le reality o ia mea. Amen. O le oranga atoa. O tatou ui mai ai. Te ola ia onga. Ia nau ia le leila wa onga ina ia maua sau ngā ruenga, maua sau tō rua. Maua sau ngā ruenga le leia maua ni tupe whawhangai, whailau whale, whailau tā wale, whailau wa whangota, ia koe whaise si whale, koe whaise pisingisi. Amene. Ia umaloa e oki ku o e leonga fuku i le roa uma. That's life. O le maria la mea lea wa mea ia. O mea ia e atangia ai lo le lei. O mea ia e atangia ai lo makaukia. O mea ia e atangia ai lo waluwalu i luma. Amene. I le va ai ala tangata ia. Oh, you got your life. Man, you live an amazing life. A mea Yesu. Kalo fai. Le ise ora. Uma. Nganga ongo fukua le ai masao ngā mea uma. E le koe manga kua vai oe inga ua e o i lalo. Amen.
Ai so fua mai pa peo na pai le nganga o le tua ia te oe e ola le lei ma i ua onga po le ale whaingata e te ola au auna ina ia foa ia mea wa mai le tua ia te oe a wale fausia ino le finangalo le tua. E ui ana nauro roto i mea a wa uma na e malia ia te oe o mea ia e auna e tautua ina ngā ruenga le tua e auna e foa i ma lo roto malie e auna e savali ma le ami o tonu e leni mea whaingo fie mai le Iesu o e lei loa lalo wora lalangi nei a e te maua e te lei loa a sea o na ua e te ere tele o mea o no loa rofa i le tua o ia o le pongai amene o ia o le pongai o lo soifua whare anganga le wai nei. Mai leo Iesu, e umane ongo fuku, le au auna le ia e ma le whamaone. Ke maua, e ke maua. Hallelujah, le au auna le ia e ma le whamaone. O lo whale mai le fia o lo wali. Hallelujah. A mea umma e peo le kalati e le muri. Pio umma le langi. Ai le mafau fa le langi le teimi ola ai. Le mafau a oe, ngā oea, na ora whanaua, na ora ua inga, umma roa. Amene. O mele leia le manatu o tangata. O mele le fuinga le manatu o le tua. Ai, me siri atu ma tua atu o ia me umana lai ona e soifua mai ola laurangi ne. E ria mai o le tua laurangi, ke ola mo oe na mai o le tua laurangi kina e ola ma e iloa le tua. That's our purpose of life. Our purpose of life is not for yourself. You live for the glory of God. That's the purpose. Hallelujah. Think. Mafau. E mea i runga. Le alantu sei Paulo le EKALESIA i Roma. O e soifua e tusai ma le tino. E mafau o lato mafau I mea o le tino. A o e soifua e taureanganga. E mafau whareanganga. For those who live according to the flesh, set their minds on things of the flesh. But those who live according to the Spirit, things of the Spirit. Hallelujah. Ta ua ia mea ia. O mea uma ia tātou te whaia. Whanau mai umai tu tonu o tātou roto. E ioenga o tātou roto. Hallelujah. O tā ua lana nā o whai upura o tusi Paulo le EKALESIA I Roma. I o tau roa. E iai o tau roto o le nofuanga le o whiriwhiringa iau mea whai ia so uma. A whapera e o lo mawhau e tau rai whare tino. O pau ngā mea I o inga e lo roko. Amene. A whapera te loa o lo mafuanga le lo rangi nei le lo le tino le o oea o le atua soifua. Amene. E te ola mai mawhau o le atua o lo sisila ia so uma. So se mea te whaia o lo au nanga le atua soifua. Hallelujah. Tele foi lá o taimi tātou te whaia e whai unga, tātou te whaia forforanga, tātou te whaia tala. Wa mea na e whainga tai tele la rorangi le nei. Inga ia paki le la rorangi. Anga lava le kamai le leisole. Paki la rangi. E ke ola whawhia.
E keu ka uvalero a inga, keu ka uvalero ingoa. You rather live for the applause of man. Ai ngalo e a oele a mi o tonu o le tua. Whawhika uru le applause o le kangaka ma le rangi ngai. E ke whaia me o a i le rea mi o kongo, e ke whaia inga ia fia mai kangaka ia oe. Hallelujah. Mena o mana tu natu ale mea nei ole peo le tala fo ia ale fionga po ale. The love of money is the root of all evil. All evil. E whatau loa lo fia pe whatau lo approval i le tupe na e loa lea, you are in the midst of all evil. Hallelujah. Wa ingalo ale mi o tonu le tua. E watu lo se tupe a oe mai lei se mea mai a te oe na e loa lea o ngā tonu o le no foanga na o le fili. O le no foanga na o le ti Apollo. Hallelujah. Ai le ai se me sino na fia ai le tino na i lo le mea mai fua. Le se afu e luai. Ai si sila le atua o se mea inosia. O se mea inosia. Ai sea, na whai al tangata ina i afu, whatau nu le forforanga le tua, e afu alo maulu iau mea ai. E lei whaia oe te ora whalango lango. Hallelujah. Ta ua o le tatou mawhau whale anganga. O palu whati, sa moa ua palu whatasi me uma. Wa ua i ana pe e whale anganga mea ia. Al mai o ia. Ele ai se whale anganga na le inosia, ma le liu mai muri ulu o le tua. I whainga whapene. Hallelujah. Tatou loto I mei runga. A umana fa maltala paulo ele ma faiona wa ulo na mafau. Le fisiri ngia no loto sisiri ese o le tua soifua. Ma lora na fautuanga ia Roma. Mele te wai wa mai o le tua mai le tua e fai le tua e toi foi uma mei le tua. Amene. O te min tus po ia ringi chapters. Right next to that va mai Paulo mele te ina ofo atu o tau tino. O le tau ranga e ora e pa ia mamali. Amene. Mai mal fai upo e lua ua tu mio patasi male neira lo langi. Tai ele liuina le toi fuateina o tau roto. Ina e o tau roa po se ale le leire matango fie ma le ato atoa. Amene. O le fina ngalo le atua. Do not conform to the world, but be transformed by the renewing of our minds, so that we can think soberly. Mai feliua ina, o le tuspa ia, e leo le whawhiawhia ina o tātou talinga, o le tuspa ia, e whaitau ina e iai se feliua ina. The Bible is not for information, it is for transformation. Le ngalo na le atua mo rana fionga pa ia. Hallelujah. Yesu o pongai.
mai ro leo Paulo. Pa manatu mai. Amene. To what? A wa woti o tau. O lilo foilo o to wola fatasi mo keriso ile tua. That is such a powerful, beautiful verse for you and for me. Hallelujah. O se fai upu matang o fie, fai upu na mo oe mo au luma o le tua. Lale winga le upu na mai woto woti. E la fai tau watu le winga atoa. Fa umaina aile tatu mata upu. Wile ne yasu. Lale winga woto woti. For you died. And we've been hidden in Christ before God. Hallelujah. Nai whamatara le lei e Paulo no o tusi le EKALESIA i Roma. O le nei. Se a ea sa tātou upu. Tātou te no nofo pēr ea i le angasala. Ina ia whātele aile alofa tu noa. Aua nei whāpea. O i tātou o oti i la le angasala. Pe whape whea o na tātou wola pēr i ai. Tu te leilo ea o i lātou, o i tātou nei uma. O papatisoina i a keriso Yesu. Na papatisoina i tātou i lona maliu. O le nei wa te tanu whātasi i tātou maia i le papatisonga i lona maliu. Ina ia tātou sāwa vali le ala i le ola toi fuataina. Peo na toi whatu ina mai o keriso na ie o oti. I le mana o le tamaa. A wā a whai o whatasia i tātou i le whatusa i lona maliu. E whapea fo i tātou i lona toi tū mai. O tātou i lole nei mea. O whasātou ina whatasi mai ia lo tātou tangata tuai. Ina ia whau matia aile tino le angasala. Ina ia le toi whapolonga ina i tātou i le angasala. A wā o le o oti wa tu sau noa ia na i le angasala. A whai foi o oti whatasi tātou makeriso. Wa tātou tā awhi, tātou te ola, foi whatasi mai ia. Tātou iloa, o toi tu mai keriso na ie woti. E le toi maliu lava o ia. E le toi pule le oti a te ia. A wā o lona maliu, a tasi lona maliu i la le angasala. A o lona soifua, e soifua lava ia i la le atua. Amene. Amene. Ia whapea fo i la o tau taofi. O to woti i la le angasala. A o to wola lava i la le atua. I lota atu walii o ke riso Yesu. That's who you are. Mena e tau ona tatu mana tu natu ye Yesu uma. Hallelujah. Rare whawhita auri wa au mai e le atua. E a wala e le mawhai on tatu o ese ai. E te pa e te toe tu. Amene. Le ti o whai mai le whai salamo e pa wha whia tangata mi o tonu. Amene. Ai le. Ta tia ai pe. E koe kufo. Aisa, e ke i loa le rofa te siri ese o le tu. E te pa ufa o aima e loa lo le anga ma e li liu ese. E wha maangalo e tanu mia e le to e manutua. Hallelujah. Mea ngai, kaunga e mawhau iai. A o kako wola ina o tatu o langa le larorangi nei. Think. Manatu natu i mea tau le tu. Pamanuia mai le tua ia te oe ne Yesu. Tatu tura. Hallelujah.
Mato pepese ama le loa le tua. Pea o awa fionga pa ia. A le fausia a Yehova le fale. Mau le afu. Mau mea e aluai. O mato rangona foi na le tua le neitai a. Talo ale ngaluenga lo wanganga pa ia. I fina ngalo mo mato loto. Ai mai se foi inisio fa longo le nei SAUNIGA. E le o faia mo I matou o fai mo le vi inga o lawa fio. O lawa fionga o le upu moni. O lawa fionga upu le ola. Upu e manuia ai le tangata I le lalolangi le nei. Fesoa soa ni mai le tua ia I matou. Ia awa o ina o matou loto le ngā loa nganga pa ia. A matou tu ua turi loa I matou. Ina ia whapea o na whatou nuu. A o onga lau apostolo ai moise lau whirangalo e ala lau tuspa ia. E ao na matou mana tu natu le langi. Ma mea o iai. Ai moise le amatanga o mea uma. Le mafua anga o mea uma. Ma le taunu unga o mea uma. Ia vi ia oe le nei tai au. Ia I manuia o le langi runga o le nei EKALESIA. A inga uma. Whapea foi se o matou atunu o Samoa. Le au whatua tua EKALESIA. Ia whapea ona iai le mau o fina ngalo mo matou loto ia te oe. Ia whapea ona matou whatua tua atu ia te oe. Ia awane o matou whatua tua I tangata. Ia matou whatua tua ia te oe. Matou te manuia ai le tu. Ia vi ia oe le nei tai au. Ono ro suafa Yesu Karisto. And everyone say, Amen. May the Lord bless you. Tatou SAUNIGA na nei le fiafi. Le ono.